So, bleser mawr gen I ni droesawu chi pnawn 'na I ddarlith blynyddol Clwb Mynydda Cymru, darlith goffa Llew Gwent, cyfaill annwyl a gwerthfawr iawn i'r clwb. A mae'n bleser mawr gen I gyflwyno Paula Roberts Blythy. Dwi'n meddwl bod raid I gyflwyno hi rhan fwyaf ohonoch chi. Ella bod fi wedi dysgu rhai ohonoch chi yn y brifysgol, ond yn sicr mi fydd 'na nifer ohonoch chi wedi chlywed fel cyfrannydd cyson I galwad cynnar. Falle na yr cymwysedd mwyaf sydd gen Paula I ddarlithio yma ydy bod hi'n fynydwraig. Mae 'di bod yn mynydda ers pan oedd hi'n hogan fach. Mae'n dod o Llanber, felly fath a enilltud y fedal fyddiaeth ddoe, lle da i Llanber. A mae'n mynydda ers pan oedd hi thad I fynd â hi I fynydda pan oedd hi'n blentyn bach. A mae hi mynydda llawer yn Ewrop, yn y Dolomiti ac yn yr Alban enwedig. A mae hi a Gwyn I gwr I wedi wneud sawl taith beic hefyd. Maen nhw'n feicwyr efo hi yn reit cofiadwy iawn yn o Lasa I Catsandw. A ia, a ben dy hun ysdi maen nhw a rownd Armenia ar y tandau. Wedyn, ond yn ei gwaith tan 2 flynedd yn ôl pan ddaru hi yn ddeol, na I 'di bod yn darlith Ffrainc yn Brifysgol Bangor, a'i arbenigedd a'i diddordeb hi ydy pridd a phlanhigion, a sut mae tholion yn symud o'r pridd i'r planhigion. A mae hynna 'di mynd â hi dros y byd, yn cynnwys i'r pegynau, pegwn y de a pegwn y gogledd, sydd wir wedi wneud iddi sylweddoli. A mae'n bwysig ydi gwybod am effaith newid hinsawdd ar y prosesau biolegol a cemegol sy'n digwydd yn y pridd. Felly, na I beidio siarad I mwy isio clwad Paula ydych chi. Mae'n bleser mawr gen I efo'i chefndir academaidd a'i gwir diddordeb mewn mynyddoedd. Mae'n bleser mawr gen I gyflwyno Paula I chi. Diolch yn fawr Elen am y croeso. A pan ddoth y gwahoddiad, mae rai ddeud o'n wedi dechrau yn bach. Mae'n fraint, so diolch I Clwb Mynydda am y gwahoddiad. A ia, mae wir yn eddol yn fraint o sydd eisiau yma heddiw. Mae'n sôn wrthych chi am rai o bethau dwi eitha angerddol amdanyn nhw. So, y brif oedd newid hinsawdd mynyddoedd Cymru. Mae lot o waith wedi wneud, jyst cyn I mi ymddeol, sy'n ni'n dweud, efo arian yr ymddiriadaeth genedlaethol a help mewnbwr Keith Jones yn benodol. Hynny a cronfa Ewropeaidd CES, un o'r cronfeydd ola gawson ni gyn yr Undeb Ewropeaidd. Mi dalodd am brosiect PhD I Lucia Watts. Mae Lucia erbyn hyn yn un o prif swyddogion addasu a risg I Cyfoeth Naturiol Cymru yn edrych ac yn cario ymlaen efo'r gwaith wnaethon ni wneud mewn ffordd, neu gychwynnon ni wneud fel rhan o'r prosiect PhD yma. So, diolch I Lucia am ei gwaith, a diolch hefyd I James oedd y cydd o'r chwiliwr ar y prosiect hwnnw. Be ydych chi'n ei weld mewn ffordd os da ni gychwyn ar y ddarlith. Ac dwi'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd efo'r streipiau hinsawdd yma. Da mi weld o bryd I gilydd ar y gwefan y cymdeithasol o'r gynflaen. Ond yn bersonol, dwi'n meddwl bod o'n haws deall be mae hynny yn i'w olygu wrth edrych ar y data sydd yn cynhyrchu hei. A dyna sydd yn y ffigwr arall sydd gyferbyn o dod fan hyn. Be sydd gennym ni mewn ffordd ydy cyfartaledd tymheredd y byd rhwng, os dwi'n cofio nawn, 1961 a 2010. A mae bob un o'r bariau yna yn tymheredd cyfartalog y byd, a bob blwyddyn ers 1884, os dwi'n cofio nawn. A wedyn, os di'n oerach na'r cyfartaledd diweddar, yna mae'r bar o las, os di'n gynesach na'r cyfartaledd diweddar, wrth gwrs mae'r bar yn goll. A mae'r patrwm yn amlwg yn dydi. Ar draws y byd, mae tymheredd yn codi. A mae hynny o achos effeithiau ni ar yr atmosffer. I ddod â fo, chydig bach agosach I adra. Ia, na ni. So,
i edrych ar y bariau yma ar gyfer Cymru, a dwi wedi trio roid nhw rhyw fath o gyswllt Wrecsam, Lerpwl dydd lle agosa ni wedi ffendio, lle o'n i'n wedi ffendio bariau perthnasol. Mae'r patrwm ar gyfer Cymru a Lerpwl yn debyg iawn yn hwn. Mae'r data ar gyfer Lerpwl yn cychwyn yn bach yn harach yna pan mae'r graffiau'n edrych i'w fymryn yn wahanol. Ond mae'r neges yn glir yn dydi. A eithrio rhyw ambell i flwyddyn gynnes yn y gorffennol, mae'r swp blynyddoedd cynnes y blynyddoedd coch yn y graff yna yn digwydd ers diwedd yr 80au, dechrau'r 90au o'r ganrif wysa. So, yn oes yn fwy ohono ni sydd yn eistedd yma heddiw lle. A mae'n eitha tebyg y byddwn ni yn adio bar y coch arall i hwnnw ar gyfer 2025. Dwi'n mynd i fewn i gwyddoniaeth Newid hinsawdd ddim mwy na sleid fyr, a dwi'n mynd i sôn am y ffigura o gwbl yn hyn. Be sy'n digwydd yn y bôn ydy mae egin i'r haul, gwres yr haul, yn dod trwy'r atmosffer i lawr at wyneb y ddaear. A mae rhywfaint yn nhw yn mynd yn ôl i'r gofod. Ond mae'r rhywfaint yna yn dibynnol ar cemeg yr atmosffer. A beth da ni'n ei wneud wrth allyrru carbon dioxide, mithen a nwyon eraill ydy cau y ffenast yna'n ar y bach a cyfyngu faint o'r wres yr haul sy'n mynd yn ôl i'r atmosffer. Mae'r proses yr effaith tŷ gwydyr yn hanfodol bwysig ar gyfer bywyd y blaned. Fydda ni dipyn oerach heblaw amdano fo. Ond beth sy'n digwydd rwan ydy, da ni'n gwthio diffinio mewn ffordd fel bod crynodiad y nwyon tŷ gwydyr yna yn cynyddu yn yr atmosffer ac yn cau y ffenast yna yn hellach chi. A dyna fo'r gwyddoniaeth, gynnywyddoniaeth o leia, gwyddoniaeth atmosfferig, da ni'n mynd i sôn amdano fo, achos dio ddim yn arbennig era ni. Yr effaith da ni'n ei weld, mae gerall yn wir o data ar ôl pa sawl un arall i bod yn crwydro mynyddoedd Ewrop ac yn y blaen yn diweddar. Mae tymheredd yn codi, mae'r sgil effeithio ar fynyddoedd y byd yn drawiadol iawn, sy'n rhaid gwylio'r newyddion yn fanwl iawn i nodi bod tirlithriada mawr yn digwydd ar draws y byd, llifogydd mawr yn digwydd ar draws y byd. A mae hynny i gyd yn deillio o'r ffaith bod ni'n rhoi mwy o egni mewn i'r atmosffer. Mae'r tymheredd yn codi, da ni'n colli ia yn y pegynna yndan, ond fel mynyddwyr am hwnni, ychydig iawn yn ni fydda'n mentro i fynyddoedd Antarctica, fel sa'n mynyddoedd yn pegwn o gogledd. Ond yn ardaloedd mynyddig Ewrop yn enwedig, mae colli y permafrost, yr ia a'r hawl yna, yn sarduno tirlithiadau mawr yna. A mae llwybra hyd yn oed yn yr dolyn i ti heddiw mae wedi cael o achos cynnydd yn yr tirlithiadau a rhai ardaloedd hiwdol. A da ni'n mynd i weld mwy o dywydd eithafol, mae hyn eto yn rhywbeth da ni'n ei weld yn eitha rheolaidd, gwyntoedd llifogydd, tonfeddi gwres ac yn y blaen yn rhywbeth da ni'n ei weld. Be mae hyn yn olygu i'r ddeunais gyfunol? Gaeafa cynhesach, gaeafa glwpach, a sa rywun medru dadlau falle bod ni'n gweld hynny'n barod. Os da chi'n mynydda yn eryri yn y gaead dyddiau yma chydig iawn o ira, welwn ni yn para i'n hirach na ryw 2 neu 3 diwrnod erbyn hyn ynda. Oedd yn rhywbeth oedd yn digwydd yn rheolaidd pan oedd hi'n blentyn, beth bynnag. Hafa pwysach a sychach, a mae'r ardaloedd heini sydd yn barod yn boeth ac yn sych, enghraifft Ddwyrain Lloegr, yn mynd i fydd yn boethach ac yn sychach. Mae'r ardaloedd hynny sydd yn wlyb yn barod, megis gorllewin yr Alban, gorllewin Dwchled Orllewin Lloegr, Cymru, yn mynd i fynd yn lypach yn enwedig yn y gaea. Mi gawn ni gyfnodau o law dwys, a hynny'n cynyddu. O'n i digwydd bod o'n i siarad efo un o gweithwyr yr ymddyrodraeth genedlaethol gynna, ac sôn am heidros oedden ni, chos dwi hefyd yn rhedeg un o'r cwmnïau yn eu cymunedol yma. A da ni'n gweld yr cyfnodau glaw dwys yna yn effeithio cynhyrchiant ar hyn o bryd yn y systema ni, lle mae glaw yn dŵad yn sydyn, a wedyn mae o'n mynd a da ni'n cael cyfnodau
hirach sychach mewn ffordd lle. Da ni debygol fel gwyntoedd yn cryfhau, efallai bod gogledd yr Alban dechrau'r wsos ma'n enghraifft o hynna, ddim yn tog iawn, a cynnydd yn rhywydd eithafol, ledled y Deyrnas Unol, a dyna mae'r swyddfa dywydd yn i'w ragfynegu ar gyfer yn dyfodol ni. So, be dwi wedi gwneud yn fan hyn, dwi'n gobeithio bod hynna, bod chi'n gweld hynna. Da? Da iawn. Be ydi o, a mae hwn yn fas data sydd agorad i rywun edrych arno fo, ydy data risg yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Maen nhw wedi edrych ar y Deyrnas Gyfunol gyfan ac yn defnyddio data hinsawdd o y senario gweitha bosib, ac ella bod hynna'n yn rhywbeth swn i'n ei barnu nhw efallai amdano. Maen nhw wedi defnyddio'r senario gweitha bosib i weithio allan be fydd y dyfodol yr hexagons da chi'n ei weld ar y map. A mae posib archwilio bob hexagon yn unigol. So fel rhyw batrwm a ryw arweiniad i be da ni'n debygol o weld yn y dyfodol, mae o'n adnod da iawn. So beth sy'n mynd hyn ydy data presennol, data tymheredd cyfartalog presennol ydy'r map sydd yn eitha melyn, a data cyfartalog y dyfodol 2070, os by'n credu'n iawn, ydy'r map cof. Ac ar gyfer yr Wyddfa, Moel Fama, Pen y Fan, a dwi wedi cynnwys Comin Abergwesin yn hwn am reswm dawn glir munud. Da ni edrych ar dymheredd cyfartalog y copaw yn hynny yn cynyddu rhyw 3 grad Celsius, 4 grad Celsius efallai. So, wedwch chi, mae hynna'n mynd i effeithio ni fel pobl sy'n hoffi mynydda, ella mwy o ddŵr a het, bosib, os di'n mynd i fod yn bwythach. Ond dyna di'r patrwm da ni debygol o weld yn symud i'r 50 mlynedd nesaf. Yn yr un modd, mae bosib edrach ar y tymheredd uchel gynddyn nhw. Os wbeth mae hwn yn rhagfynegu tymheredd uwch, neu mae'r gwahaniaeth yn presennol a'r dyfodol yn ehangach yn fan hyn, da ni sôn am fatha 4-5 grad Celsius i fyny i 24 grad Celsius ar gopa Moel Fama wedyn. Da ni sôn am gyfnodau cryn dipyn yn bwythach na da ni wedi warfar efo fo. Ac efallai bod hynna'n negas ar gyfer y sleid ola ni gynna hefyd. So i ganolbwyntio am benodol ar ucheldir Cymru, a eitha bach o'r wybodaeth dwi'n mynd i fod yn sôn amdano fo rŵan, yda ni'n sôn am newid mewn gofod ecolegol yn anifeiliaid neu yn planhigion ni. A be dwi'n feddwl wrth gofod ecolegol ydy'r oll amoda amgylcheddol ehangach sydd mae cynefin ei angen i oroesi neu un rhywogaeth angen i'w oroesi ar gyfer y dyfodol. A ydy'r data dwi'n mynd i gymryd, dwi'n mynd i ddangos rŵan, yn cymryd dim ystyriaeth o gwbl am bolisia neu rheoli tir neu defnydd tir, a dio ddim yn cymryd i'r ystyriaeth dim strategaeth corff unigol ar gyfer defnydd tir ar ardaloedd penodol. Ac os wbeth, mae hynny jyst mor bwysig a deall be mae'r gwyddoniaeth yn ragfynegu ar gyfer y dyfodol i ni. Mae dylanwad neu be fydd penderfyniadau yn llywodraeth ni ym Mhedydd, yn San Steffan, a neu strategaethau y tirfeiddianwyr unigol yn mynd i fod yn hollbwysig hefyd yn siapio'r gofod ecolegol. So, dyna rywfaint o'r gwaith nath Lucia James o'n hynna. Defnyddio data hinsawdd y dyfodol, y swyddfa dywydd, efo modela ar amgynefinoedd y dyfodol. Ac eisio gweld sut mae'r hinsawdd yn mynd i yrru, i pa gyfeiriad mae'n mynd i yrru'r y cynefinoedd neu'r rhywogaethau hynny. Ac oedd
y gwaith eithon ni ar ardal wedi'w ganolbwyntio ar comin Abergwesin. Un o diroedd yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Mae o yn ardal pwysig iawn ar gyfer y cwtiad aur yng Nghymru, ychydig iawn o gwtiad aur sydd gennym ni yng Nghymru. Ond mae comin Abergwesin yn un o'r cadarnleoedd i ryw radda, achos mae'r niferoedd yn isel iawn yna. A mae'r niferoedd y gwtiad wedi disgyn yn sylweddol ers 2011. Wedyn, bwriad y gwaith oedd trio fframio ryw fath o rhoi ryw fath o wybodaeth i'r ymddiriedolaeth a be fydda'r hinsawdd yn neud i'r ecosystemau yna a'r comin Abergwesin yn y dyfodol. So, o dan y map lliwgar yna, mae'r comin ei hun, i'r pointer yn gweithio ar y stryd. Mae yr ardal, mae'r rhan fwyaf yn efo'r laswelltir neu yn dir gwlyb, efo rhywfaint o ardaloedd o redyn a ryw chydig yr ardaloedd piws, welwch chi di'r ardaloedd ni sy'n gymysg o chydig bach o goed, chydig bach o wair, chydig bach o dir glyb, lle dy'r mosaic, mae'n alw fan y Saesneg. A ceisio sy'n dyfalu sut mae newid hinsawdd wedi newid yr dosbarthiad, yr cynefinoedd yna yn benodol ar gyfer y cwtiad. Ond mi wnaethon ni ynestyn allan i griw o adar eraill hefyd, jyst i wneud yr ymchwil allan cyn bach mwy diddorol. So mae gen i 5 rhywogaeth o adar yn fan hyn. A be gach chi'n weld ydy sut mae gwahanol gynefinoedd o blanhigion yn mynd i newid ar gyfer y dyfodol. A'r edrach yn benodol ar sut fedrwn ni gysylltu'r y cynefinoedd hynny yn uniongyrchol efo rhywogaeth o adar. So, ym mhob esiampl yn fan hyn, mae'r llystyfiant a'r cynefinoedd addas ar gyfer yr adar yn cynyddu. Hyd yn oed y cwtiad aur, sef y graff cynta 1 yn fan hyn. Di'm yn cynyddu llawer, ond mae o ar gynnydd. Y sydd yn ymddangos yn newyddion da mewn ffordd ar gyfer y dyfodol, bod y gofod ecolegol yna i'r adar yn ymestyn. Be sydd ar goll yn hwn ydy dinasoedd ardaloedd trefol. Wnaethon ni dynnu hynny allan yn unswydd am ei fod o'n mynd ychydig bach yn llanast. So mae'r cynefinoedd addas ar gyfer y 5 rhywogaeth yma sydd gennym ni yn ymestyn ar gyfer y dyfodol. Y sy'n swnio'n eitha cadarnhaol. I edrach yn benodol ar comin Abergwesin ac ardal o fawndir ucheldir Cymru, yn y graff cynta, y mwyaf melyn di'r sgwâr, y gora ydi'r cynefin ar gyfer y cwtiad aur. A da ni'n gweld mae yna rhyw bant yn dod tua 2030, 2035, lle mae yna risg i'r rhywogaethau yn ystod yn y dyfodol cymharol fyr yna. Ond wedyn, mae'r hinsawdd o leia'r comin Abergwesin yn cynyddu yn i'w addasrwydd ar gyfer hirhwygledd y cwtiad aur. A pan da ni wedyn yn mapio'r llystyfiant neu'r cynefin a'r tymheredd ar ben ei gilydd, yna eto da ni'n cael yr un neges. Bod yn bob un o rhain ar y gwylod, mae 2 math o lystyfiant. Ac yn yr un pella un, os da chi'n gweld yn adrif o weld yn hwnnw. So, yn y pella un yn fan hyn, mae tir gwlyb a, dwi'n cofio beth y llall? Gwlyptir a glaswelltir, dyna sy'n ni. A wedyn mae hynny weld yn cynyddu ar gyfer y dyfodol a'r comin Abergwesin, eto sy'n newyddion da ar gyfer y cwtiad. Ond mi ai yn ôl at yr strategaethau fydd yr ymddiriedolaeth genedlaethol angen i'w gweithredu mwyn sefydlogi'r boblogaeth a sicrhau bod yna dyfodol iddyn nhw ar y safle yna. Mae polisia newydd,
defnydd tir a rheoli tir, jyst mor bwysig ar patrwm hinsawdd. Mae sôn yn bach yn blanhigion, achos tena iawn ydy'r wybodaeth am blanhigion ar Ucheldir Cymru. Wedyn, ella benna i ydy cymryd darlun yn bach mwy byd eang efallai, achos mae yna dipyn o waith wedi wneud yn Siberia yn Ogledd Canada, er enghraifft, ar sgil effeithiau newid mewn planhigion fel da ni'n symud i fyny am y peth yna. Un peth sydd yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn mewn wrth egluro am rywogaethau yn y mynyddoedd, a dwi'n gwybod mai adar sydd ar y llun ydych chi weld ar eich dde chi yn fanna, ond sa'n ni'n medru rhoi planhigion yno hefyd, ydy sut mae rhywogaethau'n ymateb fel mae'r hinsawdd yn y mynyddoedd yn cynhesu, ydy maen nhw'n symud i fyny'r mynydd, neu maen nhw'n symud i fyny lledred y byd. Ac yn rhai achosion, megis Lili'r Wyddfa, er enghraifft, does na llawer mwy o i fyny iddi hi fynd, nag oes. Mae yna doreth o bobl ar gopaon Eryri, ychydig iawn o ofod i fyny'r mynydd sydd ar ôl i'r Lili fynd mewn ffordd. A mae yna dipyn go lew o'n rhywogaethau ni ar draws y byd mewn sefyllfa tebyg. Mae'r mynegau bioamrywiaeth yn i'r mesuriadau mae gwyddonwyr yn i'w ddefnyddio i fesur bioamrywiaeth mewn unrhyw safle. Dyna'r cyfan mae'n wneud ydy mesur nifer. Dydy o'm yn mesur pa rywogaethau sydd wedi gadael pa rhai sydd dod i mewn. Ac ar draws y tyndra, a dwi'n cysylltu hwnnw efo rhai o'n planhigion articolpaidd mi yng Nghymru. Be sy'n digwydd ydy, mae'r gweiriau yn dod i mewn, mae'r llwyni bychan yn dod i mewn, a mae'r mwsog yn dod i mewn, a maen nhw'n cystadlu efo'r planhigion articolpaidd yma am ola fwy na dim, achos maen ni'n gyd yn tyfu dipyn uwch i fyny. A cystadleuaeth am ola fydd hi, ond bod newid hinsawdd yn ei yrru fo. Wedyn, gan mai dim ond yn Eryri mae Lili Wyddfa'n bodoli ym Mhrydain, lle dwi'n gwybod nad dydy'n yn brin ar draws y byd, ond i ni mae'n rhywbeth reit arbennig am mynd i chwilio am blanhigyn, da ni mond yn ei gweld sy'n humidol ac cobyn i'r erddi. Mae'n iawn am sbelan, ond ar gyfer camlynydd i'r dyfodol, neu hyd yn oed hirach, dwi ddim yn siŵr iawn be fydd i'w hanes i a dweud y gwir, newedig os ydyn ni'n cael cyfnodau o sychder hir ag yn y blaen. Darn arall o waith nath Lucia oedd ar wyntoedd, a mi edrychodd hi yn benodol ar safle Castell y Waun sydd ddim yn bell o fan hyn. Ac yn edrych yn benodol ar i'w coed hynafol nhw. Mae Castell y Waun efo lot o hen goed a ryw dirlun sydd wedi cael i'w greu ar gyfer trigolion y castell. Ond y cwestiwn oedd gan yr ymddiriedolaeth oedd sut mae newid gwyntoedd ar gyfer y dyfodol yn mynd i effeithio y coed hynafol yma. Sut maen nhw'n cynllunio ar gyfer y dyfodol pan mae'n dod i'r coed yma. Achos fel mae coeden yn tyfu, mae hi'n cyrhau ei hun i gyfeiriad, neu mae'n medru delio efo gwyntoedd sy'n dod o'r cyfeiriad de'r llewyn. Am na dyna mae weld yn aml iawn. Ond dydyn nhw ddim cystal pan mae'r gwynt yn dod o ryw gyfeiriad dipyn bach o wahanol. Ac am gyfnod byr, da ni'n mynd i gael cynrydd mewn gwyntoedd o'r dwyrain. Ond dydy cyfeiriad y gwynt yn mynd i newid. Dwi'n meddwl be wneith i ffeithio y coedydd ar safle Castell y Waun fwy na dim ydy'r cyfnodau yma o dywydd eithafol sydd yn mynd i gynhyrchu stormydd fel gawson ni Dara, gwynt o gogledd o storm Dara, storm Emma, oedd hi'n 2017 o wyntoedd difrifol o'r dwyrain adeg hynny. Da ni'n mynd i weld mwy a mwy o heini ar gyfer y dyfodol. A mae goblygiadau i goedydd hynafol yr ymddiriedolaeth yn yr achos yna. Mae'r graff mwyaf, neu graff mwyaf, welwch chi ar y ochr dde yna, yn dangos cyfnodau'r flwyddyn. A pan mae'r y triongla, mae hynna'n goedydd unigol ydyn nhw.
pan mae'r triongla yn goch, maen nhw'n fwy tebygol o weld gwyntoedd cryfion ac o gyfeiriad lle nad ydyn nhw ddim wedi tyfu ar eu cyfer. Dyma mae yna risg o sylweddol i coed y safle hwnna y mynd i'r dyfodol i 2070. Ond dwi wirioneddol meddwl bod 'na wers i ni yn fan hyn hefyd, fel mynyddwyr mae'r llun yma welwch chi yn fan hyn, dynod gwyn a fi oedden ni'n trio wneud cylchdaith gwyn i fawr. Mae'n syniad ar ryw 2 fis yn ôl. 3 ella. A ryw chydig o wsnosa cyn hynny oedd Dara 'di dod trwodd. A o'r un llanas llwyr fyny o'r dyffryn. Oedd nhw wedi creu'r lôn, oedd y lôn wedi cau am bron i bythefnos, ond newydd wen o'na gymaint o goed wedi cael eu cwympo. Coed duon ydi lot o hein, ond o'na lot o goed i lawr. Welson ni'r un peth, a unrhyw un sydd wedi trio mynd trwy coedydd degelai'r yn ddiweddar na, mae'n llanas llwyr. A doedd hyd yn oed y ffordd fel o'n Nant Gwynant ar ôl Dara yn dipyn o lanast. O'na lot fawr o goed collel o hynny wedi disgyn ar draws y lôn. So mae hynna'n rhywbeth mae'n eitha tebyg o wely ni ar gyfer y dyfodol. A un cwestiwn arall gawson ni gan yr ymddiriedolaeth oedd beth yw y risg, neu oes 'na newid yn y risg o dana gwyllt yn y mynyddoedd ni? Ac yn benodol fan hyn oeddan ni'n edrych ar ardal y migraint, ardal o fawndir go eang. Y rheswm oeddan ni'n edrych ar hwnnw oedd ma' 'na hanas o dana gwyllt ar y migraint. Ond y broblem y gynnon ni dydy gwerthuso risg tana gwyllt ddim yn rhywbeth da ni'n ei wneud ym Mhrydain llawer ohono fo. Dim i'r un radda â gwledydd fel Sbaen er enghraifft, neu gwledydd sy'n profi tana gwyllt llawer iawn amlach na ni. Wedyn, y cwestiwn oedd model pa wlad da ni'n ei ddefnyddio ar hyn, chos wrth gwrs di hinsawdd Sbaen, byd tebyg i fan hyn. Wnaethon ni am Canada, yn diwedd, ma' nhw'n mesur ryw risg i dana gwyllt yn eitha trwyadl ar draws y coedwigoedd mawr sydd gynnon nhw fan nhw. So defnyddio model cyfrifiadurol Canada oedd yn edrych ar dymheredd a sychder, ac trio gweithio allan sut oedd y ffenest yna ar gyfer y posibilrwydd o dan gwyllt gychwyn, sut yn hwnnw'n newid ar gyfer y dyfodol. A'r canlyniad oedd, mae'r ffenest ar gyfer y potensial o dan gwyllt ar gyfer y dyfodol yn agor yn sylweddol. Mae'n i gyd dibynnu ar y tywydd y digwydd bod yn ystod y cyfnodau hynny. Ond mae'r potensial ar gyfer tana gwyllt yn enwedig mewn ardaloedd mewndirol fel hyn sy'n sychu'n gymharol sydyn, o'n mynd i ymestyn. A mae eisiau bod rhaid i ni fel unigolion a clwb feddwl am sut ydyn ni'n gwerthuso y risg yna mewn ffordd, ynde. Ond mae o'n gwestiwn ehangach, dwi'n meddwl, i'n llywodaethau ni ac i'n swyddfeydd tywydd ni. Dydy o ddim yn rhywbeth da ni'n neud ryw dda iawn yn Mhrydain gyfan ar hyn o bryd. So, hwn di'r sleid ola. A dwi'n meddwl dwi wedi cadw hwnna at y diwedd, chos dwi'n meddwl o ran profiad personol bob un o'n ni sy'n mynydda, dyma fydd yr effaith na ni welwn ni fwyaf ohono fo, ac ella bod ni'n ei weld o'n barod i ryw radda, ydy newid ymddygiad pobl i newid hinsawdd. Da ni'n gwybod, mae'na swp o dystiolaeth allan yma yn deud fod twristiaid yn newid i'w ymddygiad, a mae newid hinsawdd sy'n gyrru rywfaint o hynny. Oedden ni'n Sbaen, oedden ni'n mynyddoedd y Picos llynedd, ac oedd trigolion y Picos yn dweud, a dag ynny hyd yn oed, bod pobl Sbaen, pan maen nhw'n mynd ar eu gwyliau, yn newid i'w ymddygiad, maen nhw'n mynd i'r gogledd ar eu gwyliau, yn hytrach na mynd i'r de at y môr y canoldir, maen nhw'n mynd i'r mynyddoedd i'r gogledd. Am bod ti'n bach o erach yno, llai o risg o dana gwyllt. A mae'r un peth yn wir yn Mhrydain. Eto, swp o ddata gan yr ymddiriedolaeth genedlaethol, mae'r graff yn dangos ar hyd y gwaelod tymheredd, ar hyd echelin nifer o bobl, a beth sy'n digwydd ydy
fel mae tymheredd yn codi uwch ben rhyw 23-25 gradd Celsius, mae nifer o bobl sydd yn mynd i mewn i'w adeiladau nhw yn disgyn. Mae hynna'n golygu bod nhw'n mynd i'r traeth, maen nhw'n mynd ar y mynydd. Wedyn, efallai, dyna fydd be welwn ni yn mynd ymlaen i'r dyfodol, lle fydd mwy o bobl ar y mynyddoedd, da ni'n barod yn weld yn yr Wyddfa, a i'r radda gwefannau cymdeithasol sydd yn gyfrifol am hynny, dwi'n tybio, ond mae tynnu'r ddau o'r wrth ei gilydd yn mynd i fod yn andros o anodd. Ond mae potensial i ni weld mwy o bobl ar fwy o'n mynyddoedd, newedig y rei efallai rei mwy o poblogaidd yn debygol o ddigwydd, a mwy o'n nhw'n yr hydref yn y gwanwyn bod ni'n gweld pobl yn cymryd i'w prif wyliau tu allan i'r cyfnod yn yr has ydy. So, na ni, dwi'n meddwl. So, barod agor i unrhyw gwestiwn, ond o'n i'n meddwl ni'n gorffan efo llun yn y gwylod o Sweden. Fydd Gwyn Rhys Sweden yn eitha diweddar cerdded y Cwmslid yn un o'r llwybrau hir sy'n yn Sweden. A wnaethon ni ben mynydd uchel Sweden ar y ffordd adra, sef Kebnekaise. A mae gen Kebnekaise 2 gopa. Un o'n nhw'n garegog, a un o'n nhw fo cap bychan arno ar y top. A tan yn eitha diweddol, mi oedd y copa fel cap hwnnw oedd copa'r mynydd. Oedd o'n uwch na llall. Ond gath y mentro beth sy'n digwydd erbyn hyn, mae'r ia'n dat, mae'r 2 gopa tu ar unwaith, ac mae data y guides a falle sy'n mynd â pobl ar y mynydd yna yn rhagfynegu bydd nhw'n rhyw 10 mlynedd o bydd mynd hyd yn oed gellach i gyrraedd copa Kebnekaise, bydd y copa'r rhew yna dim wedi diflannu, ond bydd o dipyn is na'r copa caregog. Wrth gwrs mae hynny efo sgil effeithiau, a na ni fel unigolion, ond hefyd ar sut i reoli teisted a felly mewn ardal o hyn, maen nhw'n barod yn cael rei o'r llwybrau achos tirlithiadau am bod yr rhew parhaol yn mynd. Wedyn, agor i unrhyw gwestiwn. Diolch yn fawr, Paula. Da ni'n clywed gymaint am newid hinsawdd, mae mor ddiddorol gweld. Cael clywed am y gwaith go iawn manwl mesuriedig sy'n ymlaen yn y prifysgolion ni, a dipyn ohono fo yn Gymraeg, gyfyd dwi'n cymryd. Yndi? Mae Lwci yn dysgu Cymraeg, dim Cymraeg ydy hi, ond yndi, mae Cymraeg yn dŵad yn geith o dda. Wedyn, sgen rhywun gwestiwn neu eisiau trafod rhywbeth ymhellach? Oes, Iolo. Mae yna, cwbl o flynyddoedd yn ôl gyda mis, hanes bod mae yna math o gynnig yn gyrff i'r term Cymraeg, Montaigne Heath, i gael ar gwpawn i'r Carnedda'n Benia. Ac oedd y gofodwyron y fydolaeth a Cwrs Naturiol yn poeni ni a hwn. Ac yn meddwl mae'r defaid oedd yn gyfrifol am y ffaith o'n diflannu. Ond dwi'n cofio mynd i fyny edrych yno fo, ac oedd phobl yn gweithio ei, mae'n ei hinsawdd. Oes o ddatblygiad yno ni? Rai jyst ailadrodd y gwestiwn di, felly yw'n gofyn i glywed sôn am blanhigyn penodol ar y Carneddau, rhywbeth o Montaigne Heath. Cynefin specific, ie. Ia, a bod hwnnw i fod yn diflannu ar y dybiaeth oedd na defad oedd yn bita ro, ond oedd ti'n edrych arno fo, ac oedd ti'n gofyn i Paula, be oeddech chdi'n meddwl oedd na newid hinsawdd yn effeithio arno fo, wedyn be o barn Paula am hynny. Mae defad yn cael bai am lot o becan, wedyn. Chwarae teg i'r defad. Ie, mae'n eitha tebyg na chydig bach o'r ddau fysa fo, dwi'n meddwl, gallu bod fi'n trio scoi ateb y cwestiwn. Dwi'n gwybod yr ateb penodol, ond mae newid hinsawdd yn mynd i effeithio arnyn nhw, does dim dwywaith amdani. Ond eto, mae o'n mynd i fod yn gyfuniad o sut ydyn ni'n rheoli tir a newid hinsawdd ydy. Dy'r ddau beth yn mynd i fynd, dydyn nhw'n y ddau beth hollol ar wahân. Mae un mynd i ddylanwadu a'r llall bob ffordd ydy. Ia, dwi'n fedrai mateb y cwestiwn, dwi'n yn ymwybodol bod yna unrhyw ddatblygiad i bod o hynny, de.
Chos efo planhigion chydig iawn o fodelu manwl fel hyn sydd wedi digwydd, chos mae data newydd y swyddfa dwyn yn galluogi rhywun ddrilio lawr i sgwaria 2 kilometr. Sy'n mwy o sydyn yn caniatáu i chdi edrych ar gynefinoedd eitha specific. Doedden nhw rioed felly o blaen, oedden nhw lot mwy. Ond dwi'n mynd yn wybodol bod neb i edrych a di ceisio modelu dyfodol. Mae'n bosib wneud o, ond dyfodol cynefinoedd penodol ar y carneddau, dwi'n gwybod. Ella bod gyn brysor atab gweth na fi. Rhan fiolwg tir, ydy'r targed cymdeithol, y diwdiadwyr, y ffordd cymdeithol, a ti o siabed yr iac anodd i o'r rhaid wneud y blwyddyn nesaf. Oes. I gestyn mol yn bwydydd ar ei gilydd geri, a mae eisiau nôl ar gyfer y rhywun sydd i ddod yn sy'n sydd i fi. Mae hwnna'n gwestiwn dri. Ar gyfer be da ni'n rheoli tir, ac efallai bod lot o'n cyrff cadwraethol ni'n dueddol o geisio rheoli tir ar gyfer rhywbeth da ni'n ei ddeall yn iawn rhyw bresennol oedd yn bodoli yn yr 80au, efallai, neu ella cyn hynny. Ond mae'n i ddechrau meddwl ar gyfer, newid sy'n ni'n plannu coed ac yn y blaen. Pa goed da ni'n ei blannu? A fydd y coed yna medru dygymod efo'r hinsawdd y dyfodol yn hytrach na hinsawdd y gorffennol, ynddo? A mae pobl, dwi'n gwybod bod pobl yn gofyn y cwestiynau yna yn yr ymddiriedolaeth. I pa raddau mae o'n treifio trwad i weithrediad ar y tir, dwi'n gwybod bryso. Sian, ysdi rydw. Sian. Sian Trixie. Ti eisiau sefyll fyny? Just a pale, bod na llawer fwy o fasbithoi a sofrioedd i tracod fel hyn, yn oherwydd dangos yn ffantastig o fathio sydd i trwffadig, a mae'n ei gynleg gan bydedd, a mae'n pobl yn llysgio terth, newid hi sargyna hasylder, ac mae Pepeng yn dweud blwyddyn y diall, digi trial. Da ni gyd yn deall rhywfaint yna fo, dwi'n meddwl, o perspektif eitha personol i bob un o'na ni, dwi'n meddwl, dyda? Ie, ond mae'n breaker, dwi'n bod o bach o dwi'n gysgu bydde, bod yn dweud, mae'n oedd e beth sy'n byd a bydd y ffid am hili. Sorry, cwestiwn, just a cael bod na fwy o gyfleoedd i fi ystyried as bos big headed, bod gwyddoniaeth yn cael ei ledu mwy a hef. Ie. Ti gwybodaeth yn mynd o leifo o ofod yn unrhyw le nes. Diolch yn fawr, Sian. Rwy'n arall efo cwestiwn neu sylw? Mae'n un o'n ni. O, John. Mae'n rhywun sydd wedi geisio maes i goffi'r am 20 mlynedd. Hefyd, oedd y cadw'n gyfras sy'n dweud o sbesiba, bydd i gad o ffarmio'r demau i Berlichnet. A gan beth mae'r dyn wedi bod yn dylanwadu ac yn ymwneud a dim ci pwysa nasydd ar gyd canrifoedd. Miloedd o flynyddoedd yn dweud statistig. A wedyn, a doedd o'n defnyddio byddai sodiat am y halydd dŵr, ti a pwysa dŵr o goed o. Rwan, mae fwy ti'n cael ei wneud yn barol, sut mae cymastu'r dau beth yma de. A mae'n gyfles iawn na dos, ond yr ein awdurdodau a bod mae'n mynd o Cymru, sydd defnyddio'n ucheldir gadw'r dŵr yn ôl, ydy? Neu bydd y ffaith fwy llawn bras yn dyn nhw, bydd y bentrefi a bob dim o dan ddŵr eto. Felly, idio ddim yn hawdd, nes mae'n hwyd. Na, dydy a gyfeiriad yn anil o dod fynd. Dydy o'n hawdd. Ac i radda, os da ni'n mynd lawr y lôn o dalu ffermwyr a tifeddianwyr i storio carbon, yna cau ffosyd i fyny ydy'r ffordd o wneud hynny, achos mae o'n mynd i... Mi fydd y mawndir yn twchu'n ôl. Ond eto mae hynny lawr i polisi a llywodraeth yn dydi. I pa gyfeiriad da ni'n mynd, mae'n eitha tebyg y bydd o dicyn bach o bob dim bydd. Fydd un o reig o'n parod i wneud o ac eraill ddim swn i'n tybio. Ac efallai bod ni angen edrych ar yn tiroedd a mynd reit, pa ddarna da ni'n ddefnyddio ar gyfer y perl hwn, pa ddarna da ni'n ddefnyddio ar gyfer cynorchu bwyd. Dwi'n gwybod.
So cwestiwn arall? Oes. Addasu i newid hinsawdd. Ia. I'n adda, dyna fi o'r lot o'r gwaith yna. Tisio fi adrodd y cwestiwn? Ie. Y cwestiwn oedd fi, pa ymchwil sy'n cael ei wneud i edrych ar i ba raddau mae natur yn addasu ei hun ar gyfer newid hinsawdd. Dyna i radda oedd lot o'r gwaith na ffwlti edrych ar sut oedd cynefinoedd yn addasu i newid hinsawdd. Hwnnw o'r darn o'r ymchwil gymerodd hira un i ni wneud, swn i ddweud, o'na dipyn o waith trio cael mwy nag un model i siarad o'i gilydd yna fo. Ond wrth gwrs, os da ni'n edrych ar cemeg ac adweithiau cemegol, maen nhw i gyd yn y mater i dymheredd. Fel arfer, mae'r adweithiau cemegol yn cyflymu fel mae tymheredd yn mynd i fyny. Mae hynna'n rhan o ffisics byd nid ar gyfer taled. So mae bioleg yn dueddol o gyflymu fel, yn dueddol, nid dim bob achos, yn dueddol o gyflymu i ryw certain point fel mae tymheredd yn cynyddu. Y cwestiwn ydy wedyn, ydy ni medru bwydo digon o faeth a falle i mewn i'r planhigion mwyn dygymod ar cyflymder yna yn newid. Wel, yn dan nhw rei achosion, na fyddan mewn rei achosion eraill. Dwi'n mynd ama, mi wneud natur newid, wneud cynefin newid. Ond wneud am aros yn statig, dwi'n meddwl na dyna di'r peth mi wneud o newid o achos newid hinsawdd rwsyd neu gilydd. Rhyw gwestiwn arall? Pawb yn byd. Cawb yn byd. O, mae di bod yn wych cael trafodaeth ar ôl dy ddarlith i Paula. Diolch yn fawr am ysgogi hynna. Na, gwych iawn, Lir. Diolch. Nwch chi ddangos o gwerthfawrogiad eto. Diolch yn fawr.